Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Tess adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Makipurpurdiya aklaeng ket ti asawak met mangup opisina. Kanayon amarabyan ti asawak. Numaminsan ket saan pa yan nga agawid. Ti kanayon nga irason na ket busy laeng iti trabaho. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Tess dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Rabeen, ngamawan pa iti asawa. Amang ano nag-overtime manan tatang? Kanayon ti overtime na Bayan yun tinapatag kat agawid latta. Kasanon, no agul-ulbod laeng ken ka anak ko. Saan naman siguro ang maaramid kanyak ti kasta tatang? Saan tayo nga amo Tila ibagbagayo. Bisin yung salaang dayta. Adda nga min sa bali amadmadlaw ko iti asawa anak ko. Di kay agpanunot iti madi tatang. Taawan ti madi nga aramid ti asawa. Naimbag nga agsapam tatang. Kastamat ken ka anak ko. Apa anak kapulis ka? Adda ka di papanam? Rumuarak tatang. Mapanak agpalengke. No sumangpot ni Roderick, da kayon ti mangi pakamukan kwa na no sa dino tinapanak. No kasta. Saan pa'y anagawin ni Roderick? Saan pa'y tatang? Ay, una yan. Da kayo pa'y ti makaamu kadag iti apo ko yu Agbayag ka kaday. Saan tatang? Agawid akmat la adagos. Tabasit laang mat da ito'y tangdan ko nga ipalengkek. Mala. Agan-anad ka nga raw, anak ko. Nagatang kong dagiti natang akasapulak, Tess. Si Kangay, mangmangag na ka di? Anya nga minanti ko nam, Lori? Nakapalengke akon. Si Kangay. Hoy! Anya ti pampanunutam? Dala na lagip ko. Mabit lang nga ron. Tagatangak dagiti natang nga inlista. Kumita ka man kanyak, Tess? Apay. Adda ti ilimlimad mo kanyak anya? Si Kamot. Anya nga'y kumatilimod ko ken ka. Di kan aglibak. Ni Roderick siguro maninan niya. Sasawang mo. Nasayaat kami ti asawa. Kan may sa, awan mo ti rason tapno agapa kami. No kasapulam ti tulong ko, umasidag kalat ta kanyak. Ada akong tatang. Simangpot ka din ni Roderick. Ay, saan pa'y mat anak ko? Awan mo text na, wano awag na kanyak. Ay, katawagam nga min Ama ano adapay lang iti trabaho na. Kahit baybay am nga rod akas jay, agawid laeng no kay kayat na nga agawid. Saan matakas ta tatang? Diyak lang kayat nga istorbon ti asawak. Anya, sigurado ka kaday at trabaho laeng ti asikaswan na? Anya ti kaya tiyo asawan? Anak ko, bantaya man nasaya at dayjay nga asawam. Tasaan mo nga amaw, ti taray ti panunot na. Sige tatang, tasya kun ti makaamo nga ag-text kan kwa na. Adakon. Apay nga itakalaan? Busy kami nga minidya opisina. Sa dino ti nagturugam? Siyempre, idya opisina. Kasta ka di. Ama nga numabisbisin kan, imbatsan kay iti si daam. Sana ka mabisin. Agpulas ka pa nga rod, talabak day takawas mo. Awan, inakon iti salita. Awanan ti sigod a kinalailo na. Di na pa yan damagan dagiti anak na.
Amangan no pudno ti kuna ni tatang. Nga addan sa bali apaka kumikuman na. Adumanon ti laba, ama. Ta nagpalaba man na ni Mrs. Santos. Sigurado adakkel manon ti tangdan mo. Oh, apay ngay may ka? Awan, umayak laang makisarsarita. Mabalin na tamot ngagsarsarita ta kabayatan ti panaglaba. At iti nagsukatak. Iparabaw mo pa lang di tatugaw lakay. Isarunok ton alabaan. Itaman pa'y asaan ang nag-duty nila kay mo? Kasano ko mga ag-duty, kat saan ang nagawid idirabii. Kasangsangpot na laang itay. Kasta ka di? Nag-overtime da ka no di office da. Uray rabii? Agtrabaho da? Isumati ko na. Di mo unay pigsaan day ta sa Taamangan numangag na ka. Naimbag nga agsapam, Tess. Kastamot kan ka, Nilo. Ada ka din ni Roderick? Nasapa nagrubot Alas 5 pa laang nagrubuatan. Nagsapa mat una yan. Alas 8 mat ti duty mi ita. Alas 8? Uwan. Sige nga Rod, mapanak matan. Kunakit din saan pa nagrubuat ni Roderick. Taagkuyog kami. Mabit laang Nilo. Agsaludsudak man? Anya ka diti sa ludsudam. Nag-overtime kayo kadi di Lunes? Overtime? Saan mat? Idi alas 5, nagawid kami. Sige inakon. Sige. Kasta, saan apod no nag-overtime? Sa dino nga rod tinapanan ni Roderick iti daydi arabii. Tess, sika ka di dayta? Anya ti aramidam dito'y coffee shop nga si dag iti opisina. Di ka kumagpatlaw, asyak daytoy. Apay akas tamot ti kawas mo. Kan, adapay face mask kan kalugong mo. Ibagakan ka. Di mo ibagbagakan ni Roderick nga asawa ka. Daytawan cranberry cake. Si Kamat. Saan ka amadanagan? Tada ni Roderick iji opisina na. Siyak lang ti may dito'y coffee shop. Kuang amin. Kanayon amarabyan ni Roderick. Nudaduma, saan pa yan nga agawid? At tapak nga addan milagro nga aramidan na. Apaya, kasta ti reaksyon mo? Kuang amin. Ada ka di amom, asaan ko nga amo? Kinapuno na Tess. Ti asawam, kan may saka dagiti kadrabahuan mi. Kanayon dang agkuyog. Diyak lang amo no sa dino ti papananda. Saan mat ngamin nga ibagbagan ni Roderick kanyak? Sino akatrabahuan nyo? Saan mo ko mga ibagbaga asyak tinangidanon kan ka? Ikarik. Ni Ruby. Kasta, adda babae ti asawak. Saan ko ay pasigurado? Sikan ti makaamo amang doktal, Tess. Diyak kaya ti mairaman iti guluyong agasawa. Amangan no siyak ti madaksan. Urayam lang ng ag-out da Roderick. Sigurado akadwa naman ang daji arubi. Agyaman ak Nilo. Dakkel atulong tinaybagam kanyak. Ita, maamwak matlaangan ti pudno. Rabin, isungawan ti makakita kanyak dito yung nagpalpaliyaw. Dayta ari daw ti mo na ganti asawak kan ti kabit na. Pag-abangan siguro ti babae na dayta. Anya ko maaga po nga umunag da adudo adalang. Kaawatan nga rod akabit na ti babae akadwa na. Umasidagak itiri daw. Han, nalipatak nga bagakan ka. Panagbabayad manan iti abang inton bigat. Kurang magkisweldo nga ibayad ko. Tadapay dagiti utang ko anas ka na bayada. Kasta ka di? Manuti ka sa pulam? 5,000 lang. Di ka madanagan.
Itad ko ti 5,000 ken ka. Sakbay nga gawid ak inton bigat. Agyaman na, han. Asino dito? Mabiit lang, ha? Lukatak tiri daw. Pastra ka, nak. Anya tira aramidem dito Tess. Si katirumbang apagsaludsudak, Roderick. Anya ter aramidan nyo adwa iti daytoy asiled. Nagpuskol matan ti rupam nga umay ditoy. Di mo ka di ammo at trespassing tinaramid mo? Si katinapuskol ti rupa na. Asino tinangibagakan ka mabalin mo nga iyawid ti asawa? Kita man tay tsuram, Tess. Gurang kan. Saan la aday ka? Nagpangit ka una yan. Kat day ti makagapo. No apay nga insukat na ka ti asawam. Uray guranga kan pangitak taing kalay sanak ni Roderick. Ha, sika, napintas ka ngagpaiso. Ngam kumustamat ti kaunggam. Aginggat kabit kalaangan. Ha? Amom, nukit-kitaan ka? Kasla anak mo ni Roderick iti kasta alangam. Okay lang. Ngam awan ti parikot ko. Tinapatag kanyak sa anak akabit ken awan ti dinadaol ko a pamilya. Agdal na kayon. Amom Roderick, mano atawon nga inananusan ka. Inlaban ka ken ni tatang. Ngam kastoy ti sobad mo kanyak, ha? Manon abolan wano tawon aluklok kundak. Agmay sa tawanan, Tess. Pudno ka di timbaga ti kabit mo. Pumanaw kan dito Tess. Siyak pa'y ti papanawam, Roderick. Oo, anya pala tururayam, Tess. Di mo ka di nangagtimbaga ti asawam, ha? Ala, Tess. Naan ka? Lori. Ay na, naimbag ta imayak. Agparparikot ka gayam. At na babae ti asawa. Anya? Kita anak man, Lori. Pangita ka di. Guranga ka di. Napintas ka. Diya ka muna niya tinagkuranga ka. Apo na naramid ni Roderick ti kastoy kanya. Tess. Kasla jagon kaya ti agbiag pa'y, Lori. At dati anak mo amang namnama ken ka. Iso apatib karam ti pakinakam mo. Ipakitam iti asawam. Akabaalam ti tumakder iti bukod mo asaka. Lori. Ammo ka din itataton nyo da ito'y anapasamak? Saan pa'y? Anya ti planom ita? Ilimad mo kadilatan? Kasano na nakarkaro ang kuraan na ni Roderick. Di mo kunaan nga aging ga ita, kat martir ka pa'y laang. Ay na, friend. Ikam ti asawam, iti pagnakman na. Nay, apay nga inruar mo matdagita osar ni Roderick, anak kao. Naskan apamanawin ni Roderick, tatang. Diyakon kaya't amakita ti panagrup-rupa na dito eh. Apay, anya tinapasamak. At akabit na tatang. Dayta ti pudno. Ay, kunakon ka. Pudno ti atap ka. Agsarita kayo kumapay ana imbag anak ka. Awanan ti rumbang apagsaritaan mi tatang. Nadadaulan ti panagtalag ko kankwana. Kasano nga yan, dagiti anak yaw. Siya kun ti makamo ka dagiti anak mi. Kabailak tatang. Diyak kasapulan day diya lalaki. Anak, agpanunot ka pa'y ana imbag. Amuyo mat no kasano nga inlaban ko ti asawak saan ka di. Nauma akon tatang. Maawatan ka, anak ko. Tilaeng kanyak. Pagsaritaan nyo pa'y kumaana imbag. No anya ti maiparbeng nga ramiden nyo. Nakapagdesisyon ako na. No anya nga ron ti desisyon mo akat. Suportaran ka latan anak ko. Agyaman na, tatang. Adda akong Tess. Naimbag ta nakasangpat kan.
Siya kung tinangirwar ka dagiti usar mo. Kompleto dagita. Anyat kahit mo asawan. Saan ka di pa'y analawagkan ka, Roderick? Di mo kumamot aramiden ti kastoy kanyak. Pakawanin naktes. Amok anadagsan ti nagbasulak. Agasem. May sa tawan gaya man aluklok ko nak. Pangasim, Tess. Ala amon dagiti gamit mo, kat pumanaw kan. Tess. Wano? Kayat mo asyak pa'y timapan mangala iti pagluganam? Maawatan ka no sa anak pa'y mapakawan. Ngamnam na maak adumteng tumatla ang day tangal daw. Anya pa'y lati or-orayan. Tess. Ikarik nagbalbaliwak para iti pamilyata. Pangasim ko ma. Tas anak apapanawan. Pumanaw kan! Napakawan ko ti asawak ngam pinapanaw kulatta. Gapo tanasaktanak unay iti inaramid na. May sa atawan nga impakita na ti panagbalbaliw na. Iso a pinagsublik iti balay mi. Kat ita, naragsak kamin, tadinan inulit tinagbabai. To'y pagayam mo, Tess. Agyaman ak pagayam, Tess, iti da iti apakasaritaam. Dumteng latta ti panubok iti biyag dagiti agasawa. Isuanas ken kuma, anatib kerda. Tapno saan amarakrak ti pamilyada. Kang runaan na, ipamaysa kuma ti agasawa ti atensyon ken pamategda iti pamilyada. Tapno maliklikan ti dumteng aparikot kas kuma iti sulisog. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Tess adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kaninsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.